thangnefol. Yr wyt ti'n oleuni ac yn fywyd mewn byd o drallod. Dyrod a iachad i'r rhai sy'n glaf, dy nerth i'r rhai sy'n dioddef, dy dosturi i'r rhai sy'n galaru, a thewrder i'r rhai sy'n gweithio iachau a gwasanaethu eraill. Bendithia cenedl y Cymru ag ysbryd bywhaol dy gariad, a chaniatáu ni dy drigaredd, a ddatguddiwyd ym mherson Crist dy fab. Amen.